Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw Prat Naw Ladaw hta kru ngu na laban rai nga ai. Anhte ni hpe myit masin wenyi n-gun jaw na matu hte, anhte hpe mai kaja ai de lam woi na matu, Karai Kasang gaw shi a mungga hku nna anhte hpe galoi mung jaw ya nga ai. Ndai laban hta mung, chyum mungga daw langai, myihtoi Yeremia a laika daw kaba 17, daw kaji 5 kawn 8, Korinhtu hpung masha ni hpang de San Pawlu shagun dat laika, daw kaba 15, daw kaji 12, 16 kaw na 20, kabu gara shiga Luka laika daw kaba 6, daw kaji 17, 20 kaw na 26 ni hpe anhte na la lu na rai nga ai. Ndai bat na Karai Kasang a mungga ni hpe yu dat ai shaloi, a lu ai lam hte dagam dala ai lam ni hpe anhte ni mu lu ga ai. A lu ai masha, chyeju hte hpring ai masha ni hku nna anhte hpe asak hkrung hkawm sa shangun mayu ai hpe asan sha mu lu ga ai. Shawng nnan Karai Kasang a mungga hpe lakap nna, maumwi kadun langai mi hpe tsun dan mayu ai. Moi shawng de kahtawng mare langai mi hta masha langai mi nga ai. Shi hpe shangai ai shaloi, shi a kanu sai htaw law mat ai majaw, si mat ai. Kanu n nga mat ai pyi nau n na shi yang, shi a kawa mung nam maling de hpun hta sa ai shaloi, jagawng langai mi shan shadu nna, sanat hte gap kau hkrum ai a majaw, si mat wa ai. Dai zawn mabyin lam ni hpe mu ai shaloi, kahtawng masha ni gaw shi hpe dingye lu ai masha, kahtawng masha ni hpe tsinyam tsindam kaba jaw na masha, ngu nna hkap la wa ai rai nga ai. Dai majaw mare masha ni gaw bawng ban nna, shi hpe hpunggi jawng de e sa kau na matu myit hkrum dawdan ma ai. Dai zawn shi hpe hpunggi jawng de wa sa ai shaloi mung, marang kaba htu ai hte, mu mung grai ngoi lai wa ai rai nga ai. Dai ma gaw shabrang wa ai du hkra, hpunggi jawng kata hta nga nna, hpunggi ni a ga hpe madat mara ai masha langai mi tai wa ai. Rai timung, mare masha ni a ningmu hta gaw, moi shi kaji ai ten hta shi hpe mu lai wa ai myit masa sha naw rai taw nga ai. Dai majaw, nkau mare masha ni gaw shi hpe mu yang, koi kau kau rai nga ai. Nkau mi bai rai yang gaw, shi hpe matsa ai. Shi kaja ai amu galaw timung, kaja ai hku n mu ya ai. Rai timung, shi gaw hpunggi kaba a n-gun jaw ga hpe shi a myit hta galoi mung bang da ai. Dai n-gun jaw ga gaw, masha ni hkap la tim, n hkap la tim, kaja ai amu hpe galoi mung galaw hkawm sa nga u. Nang hpe shanhte ni kaja ai hku mu na matu, aten law law naw jaw ra ai. Na a kaja nga ai nga sat nga sa lam ni gaw, lani mi na ten hta shanhte a ningmu ni hpe galai shai kau lu ai atsam nga ai, ngu ai lam rai nga ai. Aten ladaw na wa ai hte, kahtawng masha ni a matu shi galaw ai kaja ai amu ni, shi a katsi kamang la mai nga ai nga sat nga sa lam ni hpe, mare masha ni gau ngwi ngwi hkap la wa ai rai nga ai. Hpang jahtum shi gaw dai kahtawng hta ningbaw tai wa ai hte, dai kahtawng hpe tsawra ai myit hte tara rap ra ai hku up hkang nga ai. Dai majaw mare masha ni gaw shi hpe Karai Kasang jaw ya ai masha hku nna bai myit la hkap la lai wa ma ai. Moi na dingye lu ai masha, kahtawng masha ni hpe tsinyam kaba jaw na masha, ngu ai ga ni mat mat wa ai. Dai ni anhte ni mung ndai maumwi mabyin hta lawm ai shabrang ma zawn tai hkra shakut ra ai. Langai hta, Karai Kasang hpe kamsham ai wa gaw a lu ai masha rai nga ai. Madu Karai Kasang hpe kamsham ai ni yawng gaw a lu ai masha ni rai nga ai. Chyum mungga daw langai, myihtoi Yeremia a laika daw kaba 17 daw kaji 5 hta, shinggyim masha hta shamyet shanat nna, tinang n-gun shaja let, Karai Kasang hpe jagang kau ai wa gaw, dagam dala hkrum ging ai wa rai nga ai, ngu nna asan sha tsun da ai rai nga ai. Maga mi hku nna gaw, Karai Kasang hpe kamhpa let asak hkrung hkawm sa ai ni gaw a lu ai ngu nna tsun ai lam rai nga ai. Ya aten hta mungkan hpungtang hpaji rawt jat wa ai majaw, Karai Kasang hpe malap mali kau ai masha ni law wa sai rai nga ai. Nye a prat na matu Karai Kasang n ra ai, ngu nna tsun ai masha ni mung, anhte a makau grup yin ni hta law law nga taw nga ai. Karai Kasang n nga ai ngu nna hkap la let asak hkrung hkawm sa ai ni mung, lani hte lani law wa ai, myit yawn hpa rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe malap ai, Karai Kasang n ra ai hku asak hkrung hkawm sa ai ni hta nang ngai n lawm na matu gaw, grai ahkyak ai lam rai nga ai. Ya aten du hkra, anhte ni Karai Kasang hpe kamhpa let asak hkrung lu ai gaw, a lu ai masha re ai majaw rai nga ai, ngu nna n-gun la let, tinang hpe hpan ai, tinang hpe asak jaw ai, tinang hpe galoi mung makawp maga ai Karai Kasang hpe kamhpa let asak hkrung hkawm sa na matu, ndai bat na mungga hku nna nang ngai yawng hpe saw shaga taw nga ai. Lahkawng hta gaw, Karai Kasang hpe kamhpa let asak hkrung nga ai ni hpe n-gun atsam jat jaw ya nga ai. Karai Kasang hpe kamsham ai nang ngai yawng hpe ra ai n-gun atsam ni jat jaw nga ai. Anhte chye ai Dawi hkawhkam a mabyin hpe yu ga, Gawliya ngu ai masha hpe awng dang ai gaw, shi a atsam a majaw n rai nga ai. Karai Kasang hpe kamhpa let shi a atsam hpe jai lang ai a majaw, Karai Kasang gaw Gawliya hpe dang kau lu ai atsam shaman chyeju shi hpe e jaw ai rai nga ai. Dai ni anhte a makau grup yin ni hpe mada yu ai shaloi, Karai Kasang hpe kamhpa na malai, tinang a n-gun atsam ni hpe kamhpa na matu she tsun taw nga ai. Ga shadawn, mungkan laika ni, myit sharawt ga ni law malawng gaw, tinang a atsam hpe sha kam let, tinang a prat hpe gaw gap na matu n-gun jaw taw nga ai hpe mu lu ai. Tinang a atsam hte galaw lu ai lam ni law law nga ai hpe mung, wa jau hku nna hkap la ai. Rai tim, tinang galaw lu ai atsam gaw, Karai Kasang jaw ai shaman chyeju ni rai nga ai hpe n mai malap kau nga ai. Dai ni anhte ni Karai Kasang hpe kamhpa let, tinang a n-gun atsam ni hpe jai lang wa ra ai. Dai lam ni hpe anhte a sagu rem wa rai nga ai, Wa Sara Daw John Mungwan Lasam mung, shi a sara daw shatai poi hta tsun lai wa ai ga lashum hku nna e, anhte hpe e shadum ya nga ai. Shi a ga lashum gaw, Mahte laika daw kaba 6, daw kaji 33 hta na rai nga ai. Dai gaw, nanhte chyawm gaw, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai, ngu ai rai nga ai. Karai Kasang a dinghpring ai lam ni hpe tam nna, tinang hte seng ai magam bungli ni hpe shakut shaja let, Karai Kasang a mungdan hpe gaw gap sa wa na hpe myit dum ra ai. Karai Kasang hpe kamhpa ai ni hpe galoi mung, shi a shaman chyeju, n-gun atsam ni kahtap nna e jat jaw ya nga ai. Karai Kasang gaw nang ngai yawng hpe mung shaman chyeju kahtap jaw mayu nga ai majaw, nang ngai a matu kabu gara shiga nan rai nga ai. Hpang jahtum hku nna e, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai ngu ai gaw, n-gup ga hte sha n law nga ai. Dai majaw, kasa Yaku a laika, daw kaba 2, daw kaji 17 kaw na 26 hta, makam masham hta magam bungli n lawm yang gaw, tinang dai chyasi nga ai, ngu nna shadum da ai hpe mu lu nga ai. Ndai Jubli shaning hta tsawra matsan dum lama ai magam bungli ni hta shang lawm gun hpai ai gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai lam hpe sakse hkam ai lam mung rai nga ai. Karai Kasang hpe shagrau ai, a lu ai masha ni tai wa lu hkra, anhte yawng shakut sa wa ga. Karai Kasang yawng hpe shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang Wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang Wa kabu gara shiga hpe, anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw, Prat Naw Ladaw hta 6 ngu na laban rai nga ai. Hti yang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Yeremia a laika, daw kaba 17, daw kaji 5 kaw na 8, Chyum Mungga daw 2, 1 Korintu, daw kaba 15, daw kaji 12, 16 kaw na 20, kabu gara shiga, Luka a laika, daw kaba 6, daw kaji 17, 20 kaw na 26, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.